Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит Гагра ақалақь аҟны 2020 шықәса ҭагалан азы аҭыԥ змаз ацәгьоуразы, хықәкыла иуҳәозар, ақәыларазы зыԥшаара рылаҳәахьаз Кокоскериа Денис Котик-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан имхын изакәанымкәа иҵәахны имаз напыла граната, арҭҟәацга зцыз, насгьы арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Ари афакт азы Денис Кокоскериа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи, 213-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп. Арҭ ашьаусқәа рыҩбагьы усҵаракны еицоуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Кокоскериа дырбаандаҩуп. Аҟәа араион Ачадара ақыҭан инхоз 1987 шықәса рзы ииз Гоџьуа Гоча Алик-иԥа дааныркылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа ақалақь аҟны. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ хаҭала иеимдараан идбалан Аԥсны иахьаҵанакуа ҷыдалатәи зинда злагаҩагара азин ыҟам аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа рыҭҵаара инақәыршәаны, атәылауаҩ Гоџьуа иҟны илгаз 68 капсула рыкапан иартәеит 24 грамм. Гоџьуа иганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшу ацәгьаура идыԥхьаӡалоуп иара убасгьы Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭан инхоз 1996 шықәса рзы ииз Адлеиба Анри Роман-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу иеимдараан иԥшааны илган аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Аоперативтә информациа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Адлеиба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихаҵарку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара аҟәша. Гәымсҭа ақыҭан иӡан ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны еимдара иатәу 100 метрак инареиҳаны акоммуникациатә кабели аиԥшьыга муфтақәеи. Ари ацәгьаура аадырԥшит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ацәгьаура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара ыҟоу 1988 шықәса рзы ииз Шьанаа Ринат Тимур-иԥа ииуз ацәгьауразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иаанкыло хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусқәа ирыбзоураны даанкылан атәылауаҩ Чачхалиа Омар Анатоли-иԥа. Уи изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман арҩашьыгатә маҭәашьар метадон хыԥхьаӡара рацәала. Атәылауаҩ Чачхалиа хаҭала иеимдараан идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз ԥшьеилаҳәарак, иара убасгьы аполиэтилен пакетқәа ҩба аизолента зкәыршаз. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан афакт азы ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аҟәатәи аӡбарҭа Омар Чачхалиа хьырхәрас изалнахит аҩнытә рбаандаҩра. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ, аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ирбоу ацәгьауразы Гәылрыԥшь араион аҟны инхоз 1963 шықәса рзы ииз Харчилаа Гарик Авалион-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион аҟны еимырдаз Гарик Харчилаа иҩнаҟны иԥшаан, иагьылган ахымцабџьари аџьаԥҳани. Хықәкыла иуҳәозар, Симонов акарабин 7,62 акалибр иатәу, асистема Калашников иаҵанакуа ҩ-автоматк, акалибр 5,45-еи 7,62-еи змаз, урҭ рыхҭрақәеи ахҭрақәа руак 29 патрон аҭан, 5,45-тәи акалибр змоу. Аексперт еилыркаара инақәыршәаны, акарабингьы автоматқәагьы ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳан еибашьыгоуп. Аҩны анхамҩатә хәҭаҟны амилициа аусзуҩцәа убасгьы ирыԥшааит, иагьылыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, марихуана ҳәа ззырҳәо, уи акапан ишьақәнаргылеит 5 граммк. Атәылауаҩ Харчилаа Гәылрыԥшь араион ӡбара ӡбамҭала дырбаандаҩуп, аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ.